Bonsoir, ravi de vous retrouver pour ce journal. Nous démarrons cette édition avec les titres dans l'actualité de ce samedi soir. Enterprise Mauritius fait son bilan 2017 et présente sa stratégie pour 2018 avec le renforcement de la présence mauricienne sur les marchés traditionnels, tout en poursuivant la diversification de nos exportations. Comme à chaque début d'année, les institutions du pays présentent le bilan de leurs activités pour l'année écoulée. C'était le cas pour Enterprise Mauritius, qui a fait son bilan 2017 et a aussi présenté sa stratégie pour 2018 avec le renforcement de la présence mauricienne sur les marchés traditionnels, tout en poursuivant la diversification de nos exportations, notamment en Russie et dans les pays scandinaves. Après une année 2017 bien remplie, Enterprise Mauritius démarre l'année 2018 avec de nombreux projets. Outre la formation des PME pour l'exportation, il y a aussi la consolidation de nos exportations vers l'Afrique, dans les pays de la SADC et du COMESA, entre autres, et aussi le maintien de notre présence en Angleterre dans l'optique du Brexit. Cynthia Moutou revient ce soir sur cette politique d'accroissement de visibilité de nos marchés à l'étranger. Pour Enterprise Mauritius, succès sur tous les fronts pour l'année 2017, avec la participation de 338 compagnies mauriciennes dans 35 événements internationaux pour promouvoir le savoir-faire mauricien. Parmi les priorités pour 2018, la consolidation de nos exportations vers les marchés traditionnels, mais surtout l'exploration de nouveaux marchés émergents. Nou sey rant dan bann ankor nouvo marse, tel ke Larisi, tel ke bann pei Skandinavi, kot nou kone ena bann potansiel pou exporte, me nou pankor al laba ditou. Dan bann marse emerzan, kouma nou apele, la nou pe plito fokaliz sirtou lor bann prodwi agro, nou bann rom, ki ena enn potansiel enorm e tre demande. Biensir, ena bann prodwi tel ke nou textil mem, ki nou pou kontigne sey fer rantre dan bann nouvo pei. Cette année, Enterprise Mauritius compte poursuivre la formation des PME pour l'exportation. L'année dernière, 350 PME avaient participé au programme de renforcement des capacités. Il s'agit aussi de consolider nos exportations vers l'Afrique. Nou fini devlop dan 2017 nou stratezi sur Lafrik. Enn an edmi deza, nou fini met enn divizion Africa Desk a Enterprise Mauritius. Alor la, nou pe travay boukou pou ranforsi nou bann pozision dan Lafrik, sirtou dan bann pei de la SADC e COMESA. Se la ki nou ase for. E dousman, dousman, nou pe osi explor bann pei dan East Africa. Plis nou pe pans pou lans enn proze sur Langleter, akoz di Brexit e tou. Alor nou bizin kontigne maintenir nou prezans, sirtou a Londres, e nou pe target Manchester. Enterprise Mauritius prévoit donc de nombreuses participations aux grandes manifestations internationales, avec le concours des compagnies mauriciennes, du Fruit Logistica à Berlin, en passant par le salon de la bijouterie Inhorgenta à Munich, Gulfood à Dubaï, ou encore la plus importante foire commerciale pour la promotion de poissons et de fruits de mer, Seafood Expo Global à Bruxelles.